Pob zeb pob pij poog na. Hnub no ces kuv niag phooj ywg no wb tau mus dai taub ris na. Ces muaj ib xub nkag tim lub qab zeb no no ces muaj siab nyob li ces tuaj mus dai tim lub no na. Ces ib pliag yog dai tau los peb saib saib tus ntawd yuav loj npaum li cas. Ces cov pob zeb no mas nkag tim lub qab zeb no, nyob tim lub qab zeb no. Uas nkag tim lub qab zeb no mas muaj nqes kawg nkaus li os. Peb nyob teb chaws no ces yog ntshiab tshuaj xwb thiaj li dai. Yog tias tsis zoo ua tshuaj mas yeej tsis dai li na. Tus no zoo ua tshuaj tshaj plaws os. Yog leej twg paub ua tshuaj lawm mas tus no mas kim nyiaj kawg. Cov no mas nws zoo mob tus loos naj thiab na. Nyom yuav tau li lawm, txawm lub pob zeb no ntxeev zog ntxeev zog ntxeev zog li tiag lawm. Saib nws mus dov thiab li. Tsheb tau mas. Khawb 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 pem hauv thiab lauj. Khawb yuav laib. Ces lub teb chaws no nws tshwm sim muaj ntsis muaj tej kev mob kev nkeeg lawm ces tsis kav mus yuav zaub tom kiab ces tuaj mus dawj kwj deg no coj los ua zaub noj ntxuag mov thiab thiaj li tau coj los ua tshuaj no na. Kub hnyiab tag ces lwm zaug ces koj ces yuav mas kub hnyiab yog ob tug ko xwb tiag, ob tug ko rau txim rau koj. Tam no ces rau tau tais cig cig ib ntsis ces peb coj mus txhiab tim no na, ces kom thiaj txhob mob mob corona. Yog leej twg muaj mob no ces mus dawj los ci noj thiaj li zoo os. Dawj rau tsis coj ci noj no ne. Tau hnub no ces mob mob corona ces ntxaug ntxaug li no na. Yawg muab tau ib tug loj thej nyob ua daim nplooj, nws muab ci noj. Tuaj pos nyas li no tsuab mas corona mas khiav tsis yeej mus. Saib tus pem no seb, tus pem no tab tom daws lub pob zeb loj tag kawg lauj. Ntxeev zus, ntxeev zus ntxeev zus li. Ntxeev zus ntxeev zus li lub pob zeb. Ub, yuav tau tiag. Ub, nws pob zeb kuj loj dhau heev os. Muab loo tog pas los nyom thiab. No saib nyom saib nws ho yog nyom li cas na. Tuaj los puag saum no nyom li. Tav khaub no fab li fab li koj mas nyom cov nyom zoo li thiab cov. Muab hlo khaub pem hauv li. Yuav laij lawm. Tus no ces yuav tau li lawm. Tuaj nrhiav tshuaj noj. Tsav tsis zoo thiab ces yuav tsum khawb kom tau li na. Saib nws khawb xub no saib yuav tau tus ko saib yuav loj npaum li cas. Tsis paub tias nws nyob hauv los tsis nyob ces nws ua lub qhov nkag hauv ces dawj coj dawj zoo li. Tej zaum ntshe nws twb khiav nws lawm los yus niam dawj coj dawj zoo li. Tej zaum mas ntshe nws ntxias kom yus khawb lub niag pob zeb loj loj xwb nws twb tsis nyob los niam dawj coj dawj zoo thiab. Xyov tes puas yuav tau, tab sis mas nyob khoob es laj laj nyob es cov zog no yog zog seem xwb thiaj tuaj dawj lub zeb no na. Yog tias lawv yuav muab me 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 ntsis dus las rau yus es yus mam li dawj no mas ntshe tsis yeem os, tab sis mas pom lub nyuag qhov no nrwb nrwb pleb tim hauv lawm mas nws cia li dawj kiag li thiab na. Tso khiav koj tus ko, tso khiav koj tsis mus li. Tsis mus kuv saib, kuv saib nkag qab deb twg ntsis peb rov daws dua. Ub, ncau ceg nyas no na, yuav mus yuav mus li na. Cov tus ko tsis tau mus, tso ntshai mas. Tso saum qhov do do ko. Lub qhov nkag twg na? Ntxeev mus ntxeev los los lub zeb kws nyob qhov qub li xwb ntxeev tsis laij. Yuav khawb coj mus ua tshuaj no na. Yog hais tias leej twg tsis tau paub no ces hu maiv ncaj nraim tuaj noog kuv tus no, kuv tus no mam qhia nej na. Es yog tias khawb cov no coj mus noj pab rau yus ua ntej lawm ces tsis tas yuav mus thauj thauj txhuv los khaws cia li os. Thaum twg yuav no ib hnab mam mus thauj ib hnab yeej tsis tau ntshai na. Ho yog tias yus tsis khawb cov no lus no ces yuav tsum thauj txhuv coj los cia ntau ntau li, kaw qhov rooj nyob hauv tsev xwb os. Mas txhob tawm li mas thiaj li tsis ntshai raug mob na. Khawb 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 ces yog no ces nws khawb tau ib tug niag me me zoo li no los rau kuv tuav lawm thiab. Cov kev kus li no ntag lawm, ciaj liab ploog li no. Cov no ces yog cov zoo zoo mob ces nws tus ciaj nws liab li no na. Ho yog tias nej khawb tau tus ciaj muaj ntsis dawb dawb xwb no ces yog tsis tshua zoo mob no. Cov ciaj liab liab no mas yog cov zoo no na. Lub qhov nkag pem ko na. Coj kiag peb mus saib kiag ze ze saib lub qhov no nkag kiag twg, dawb tag tav no dawb tsis laib li. Nkag kiag twg na. Paub li lauj. Ub, tsis no nyom tav ces tej av no txhub tav ces tej mus twg li na, nrhiav tsis tau lub qhov li na. Hlib li hlib hlib li hlib hauv xwb na. Tej zaum mus lub qab zeb me me ko. Tej zaum yog mus kom xwb ne. Sawv daws nyob zoo na, peb los sib ntsib li no peb mam rov qab ntsib rau lwm daim video na.